小组演说出场序一，海岸屏幕第二题。 Ina, mama ato salikaka mapolong, nga'ay ho kamo. O sakacecay kako, maalaay no mako o sakatosa. Ira ko cecay romi'ad, o ina ni Mayaw malalisan, ta mamimil ko tireng nira, ta matalaw ko faloco' nora ina, harateng saan cira. Ano malada kako hamanen ko wawa no mako, awa ko sakaranam nira. Ay, o mama nira matayalay i ho. Ta ora wawa matengil to nira ko sowal ni ina. Harakat saan cira comikay tala i kafoti'an ni ina. Cecay nira ci ina, "Ina, ina, mamaan ko tireng no miso, adadaay haw?" Ta pasowal han ni ina, "Hay, hay, adada ko tireng no mako, o mama no miso caka i loma', manga' kiso hakolong kako i loma' i." Ora wawa sa, sowal sa, "Anini ca, nawhani, nawhani tala to kako i picodadan i?" Pasowal han ni ina, "Padangen ho kako mihiya ko sapi o iyo, ta mahal ano caay ka to adada ko tireng no mako, ta manga' to kiso tala picodadan haw?" Ta sowal han nora wawa, "Hay." Pasowalen ako ko singsi, miripot kako ko ina no mako, caay ho tala i picodadan, hay saan ko ina. Lafalafak ora wawa, pafelien nira ko iyo ato nanom ci inaan. Sowal han cira ci ina, "Ina, ina, harakat maherek ko adada no miso, ta manga' kita tala a misalama." Sowal saan ko ina, "Hay, hay, hay. Ano miripot kiso kakonan, harakat to ko adada no mako i." Sowal saan kora wawa, "Hanto, hanto ha." Ci mama sowal saan cira, "Ano maherek to ko adada no miso, tala kita minengneng ko hana." Ta lafak, ta sowal han nira ci ina, "Ina, ina, fangcal, fangcal to ko tireng no miso, manga' to kako tala picodadan." Paca'of han ni ina, "Hay, hay, hay. Na'onen ko rakat, ladaya tadangen ako ko kaso'ay haw?" Sa paca'of kora wawa, "Hay, ina, mitala kako yo. O harateng no mako, ano mafana' kita a mipadang ko mato'asay o masatamdaway a demak, hatini to ko paini no mako, aray." 3分15秒，后面的。 好，先等一下。 现在请老师提问。 O ina ni Mayaw, nawhani adada ko tireng nira? Ya wawa sa, cecay, tawanan tayni, o maan ko satoyan nira? Ira ko cecay iyo ato o nanom pafelien nira ci ina. Ya, mafana' kira. Sa roma sato, hapa to tayra i codad kona wawa, no caka talaw to adada niya ina nira. Nawhani miripot ko tireng no wawa cira ci inaan, sanaw caay to pakaadada ko tireng nira, sanaw manga' to cira tala i picodadan, ano adadaay ko tireng nira, matalaw ko faloco' nira. Mafana' so